Maako 1458 wuov pin sou. Maako fiev nyei kuv fienx, biux mengh waac. Naaiv buonv Maako fiev nyei kuv fienx gorngv Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu. Giduc nyei jauv-louc. Maako fiev Yesu Giduc zoux nyei sic gauh camv fiev ninh gorngv nyei waac gauh zoqc. Yesu njaaux leiz zunc mienv cuotv guangc mienh nyei zuiz, bun mbuo zieqv duqv Yesu nyei hatc maaz za'gengh hlo haic. Yesu ganh gorngv ninh zoux Baamh Mienh nyei Dorn daaih siev maengc weic bun mienh biaux ndutv zuiz. Sou gorn gorngv taux tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han, aengx gorngv taux Yesu jiex wuom nyei leiz zuqc Saadaan seix naaiv deix jauv. Gorngv nangh nyei aengx borqv jienv gorngv Yesu zoux nyei sic njaaux nyei waac gan Yesu wuov deix gunv zoux gunv bieqc hnyouv Yesu mv baac ninh nyei win-wangv gunv zoux gunv nzorng. Sou dueiv mueiz, sou dueiv gorngv Yesu maiv gaengh zuqc dingc ding ziepc nzaangc jaax wuov norm leiz-baaix gu'nyuoz, yaac gorngv ninh daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Sou gorngv, da'yietv zaang da'yietv yiemc caux 13 yiemc, kuv fienx nyei gorn. Da'nyeic zaang 14 yiemc caux da'juov zaang 50 yiemc, Yesu yiem Gaa^li^li zoux nyei gong. Da'10 zaang da'yietv yiemc, da'50 yiemc, 52 yiemc, Yesu yiem Gaa^li^li mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. 11 zaang da'yietv yiemc taux 15 zaang 47 yiemc, Yesu maiv gaengh daic wuov norm leiz-baaix gu'nyuoz. Da'16 zaang da'yietv yiemc taux da'betv yiemc, Yesu nangh daaih. 16 zaang da'juov yiemc taux 20 yiemc, Yesu nangh daaih mienh yaac duqv buatc. Nqa'haav ninh faaux lungh mi'aqv. Naaiv se porv mengh waac oc.